Karbinglong Quality Education Chingthur Piklo Pupen Pinang Anaralatum Ningjiringti Lapen Karbinglong Tumas Council Tuma Hinpen Pusitami Kaiki May Thayalong Sitami Karbianglong Quality Education ke Paprang Pon Bomlu Puning Jever Bonta Birsingki LP School Bangke Quality Education of Pinlang Amri constituency ke parlo Birsingki LP School Bangke Quality Education Bangke Apilo School building anta mission long dundilang Nun puanta osumartum kiban hektik adin a school building longsi Charlie nang bomlang school building kiban hektik ajok arpong ing hap lapen ceiling amta hingnulap arve ke janga por hutkai keta osumartum kiduki song chichak nang chimit me pinlo arpong ka videt pen ajok arve ki prikai keta osumartum akita buhi chamlap titilo Sonsi labang suwa school along Amri KSA Branch lapen pherangke pen kahumri damhut hadak alut hanbang phi atum nangke thandu na tengke nilutum ke damta por husitame Karbinglong Thomas Council Education EM Richard Tobia phan laso school building aphuthak memorandum sitame pidamlo bon sitame thangna rasai sitame ke dengpon theklong lilang lada kadukave pharoi sirain kora phok ke chari usumartum do bonta school building mission ka videra jok nilitum class hini nisi Pachirap nang kokritilo. Puta alang nito mahinpen ning Japoninti. Section and la so building nang litum da theklong lo and kan litum lo and mane nilitum la so school building ka bepen na problem do kids lo mane a class along said two class ni pangi nang ko class 1 and class 2 and kithan problem pick and students da Pineng 125 do and hala dakta la sonlo and para la so room ta la sonlo mane I class nong I room sig nahi polos ta me non ne la hai problem asini tuna vedelo mase I room long pen class ni lor pen hada nursery adim bang ke nursery ki juan ki jitu class form sini tum tangi nang ko lo and na condition nang litum da thek long lo arwe jang lo te problem pi mane arwe jang lo te class ke endi upai se avelo ane hapu pe nang litum thek long lo wala ve pin lo arbe nang tripik ala pen garbi tali ulo lahai wallong mane aprang building la matsi lahai kahino lahai kot nang ki klu hedi usuma kumhan ro problem lo la pen ga ninjok ta nang tum thelong lo ninjok ta thimpian jogan sela alla se lahai nang tum media hoi pen rat khan kapachini ba angsong tim kar biang long khan kapachini ji pus nang tum bang lo pot churo lo alang tum lahai ki thek long pen tum khan stame nang ma thapo ko simong ni lapen tum Birsingki LP staff pahin pen de chun ni kang tum la lo na local iam tum di famous la stame alang tum nang rap asonte usili tum kar ilom ne usmart tum ma future ke school kan si ke cheng lo mati dian la se school building si foundation lo primary pe se foundation lo LP pen se la tum foundation lo pasi mane non ke bang pen pang bardam lo pulate advance pick lo mane school building mesen nang po arlo stame binene drawings mukha di wall painting ku do pick sa binene drawing khai ta vidya ni tumang ke wall painting wall painting an khai ta vidya no chipon nang tri SSF SSF pen la government la pipi mo sumaki jo hon mu an ke long lo tame building mas infrastructure mas Lasila puson building ke hingo putha Karbinglong Thomas Council CM Dr. Liram Ronghang lapen Education EM Richard Toby local EM di uping maslai alang nitum prabjin pen Birsingki LP School phan mission school building pipon vek nang jipusi Amri KSA Branch mai phu ten bringson sinar lapen hadak luthan nang phiatum chuning riponenti Arongmen ke crew you are from which village Tinalum so you are sijang hotke ha arve nang lu di asiling badang lu di ba ko di tel hai phan ko pilo ma thage pilo chuni reng to akithe tum phan arve jang hot arve nang pri frema nang pri lo di ane nang tum ko son son la arve jang hot ke ha hong kapre karum dam etiloma mate ko son la dam de lo arve jang hot se ta arve nang pri se ta lapu se dak se do koklo ke di Chinthong pen hemari rong par Karbinglong life